ينفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Summa mongko nuli annaman stuhune wong yasduku kang bener sapa wong fi mahabbatillahi ing dalem demene maring Gusti Allah Ta'ala halimah luhur sapa Allah iku da'a ngajak utawa narik hu ing wong demene wong mau narik zalika apa mengkono-mengkono demen ila isarillah maring milih ing Gusti Allah. Milih Gusti Allah alama ngerekake barang, ngerekake sesuatu siwa kang saliyane Allah. Wa ila tashmir lan narek maring cancut tali wondo. Lisuluki sabili qurbi maring ngambah dalan ngeparek ing Allah waridhahu lan ridho maring Allah wa ilal jiddi lan maring nemen-nemeni fi taatih ing dalem taat maring Allah wa badril istitaati lan nyerahake kemampuan fi khidmatih ing dalem ngladeni Gusti Allah wa tarkima lan ninggal barang yushghilu kang nungkolake apa ma ang zikrihi adoh saking eling Allah Ta'ala wa husni muamalatihi lan bagusi hubungan maring Allah min kulli syai'in saking sekabehane suwiji-wiji. Maka membahas pembahasan yang lalu tentang cinta kepada Allah, kata Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, summa kemudian annaman yasduqu fi mahabbatillahi ta'ala, orang yang cintanya benar, cinta yang sejati, cinta yang sesungguhnya kepada Allah, da'ahu dzalika ila itharillah, maka cintanya itu akan menarik orang tersebut untuk memilih Allah. Seperti ketika kita jatuh cinta kepada sesuatu, ya cinta itu akan menarik kita memilih apa yang kita cintai. Ala masiwah, meninggalkan yang lain. Karena seperti kita bahas kemarin, sifat daripada cinta itu muhriqatun, membakar. Maka orang yang telah mencintai Allah dengan sungguh-sungguh, maka cintanya itu akan menarik orang tersebut untuk memilih Allah. Nek sampean sih milih Allah apa milih duit? Ana wong takok karo sampean nggawa duit 1 juta. Pilih Allah apa pilih uang? Sampean milih ndi? Nang dalan sampean ngadakke eksperimen sosial aja. Mbak, sampean milih Allah apa? Misalnya amplop nggih. Amplop mau iseni 100.000 ditulisi Allah. Amplop siji ditulisi uang, jerone isine 10.000. Nes amplop iki mau udah kendak milih Allah apa milih uang? Mesti akeh wong milih napa? Uang. Dong dibuka isine apa? 10.000. Dong sing milih Allah isine pira? Andaikan aku tahu, sampean kan banyak ketipu karo bungkus-bungkus. Ngan sampean ngadake eksperimen kowe. Tapi orang yang cinta kepada Allah sudah tidak berpikir entah kue amplope pak isine 100.000 atau ora ono isine. Kalau hatinya memang tertarik kepada Allah, ya akan memilih apa? Allah. Walaupun
sampeyan mengadakan eksperimen sosial kok kuwi urung tentu bener ya niku hanya sebagai contoh saja untuk mencari sampel populasi niku nek sampeyan ngadake skripsi utawa penelitian ilmiah nggih niku kudu ana sampel, kudu ana populasine di antara 10 orang yang saya uji untuk memilih uang atau Allah, yang 7 memilih uang, yang 3 memilih Allah. Setelah kowe diajukan secara ilmiah nang dunia akademisi, setelah disidangkan lulus baru kowe diarani penelitian apa ilmiah nggih. Secara ilmiah mayoritas manusia lebih memilih uang daripada Allah. Nek sampean ngadake sosial apa eksperimen, wong urung tahu eksperimen, urung tahu ngadake penelitian, urung tahu ngadake pengkotaan sampel atau populasi, kemudian ngarani itu sebuah ilmiah, berarti pendapatnya dhewe nopo ilmiah, paham nggih? Tapi coke nek bab niki ora perlu penelitian ilmiah, coke nggih. Mayoritas wong mesti lebih memilih Allah apa duit. Monggo sampean ngadake nang kampunge sampean, mlaku mbak amplop tulisannya Allah, sing siji tulisannya apa uang. Tapi nek orang yang cinta kepada Allah tanpa berpikir panjang yang milih Allah bae, orang milih apa uang, ternyata memilih Allah justru mendapat uang lebih banyak. Ujung-ujungnya ya cok Allah uang meneh, salah tak bocoran nggih. Salah kula kan sareng sampean aja ngetes kuwi, tak apa aja dites kuwi, tapi sampean sing apa sing ngetes. Maka orang yang cinta kepada apapun akan menarik cintanya itu kepada sesuatu yang ia cintai, meninggalkan yang lain. Wa ila tasmir li suluki sabil qurbi, dan akan menarik kepada bersegera menyingsingkan lengan baju, bahasa Jawane cancut tali wondo. Lambuh wondo ki wong di tali ki apa? Pokoke wong Jawa biyen nek ngarani aki-aki gagian bersegera iki cancut tali wondo. Ora usah ditakoni iso nek kuwi priye dipakai sejak tahun berapa nggih. Nah, ngajine ra katam-katam. Pokoke tasmir dicancut tali wondo atau bersegera atau menyingsingkan lengan baju ila suluki atau suluki sabili qurbi, untuk meniti jalan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Waridahu ilal jiddi, dan juga meniti ridho Allah. Wa ilal jiddi fi ta'atih, dan kemudian bersungguh-sungguh di dalam meniti ketaatan kepada Allah. Wa badlil istita'ah, dan kemudian ia menyerahkan atau menggunakan segala kemampuannya. Wa badlil istita'ati, lan nyerahake kemampuan fi khidmatih, di dalam melayani Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tarki ma yushrilu an dzikrih, dan meninggalkan semua yang menjauhkan dari mengingatnya. Ketika saya kerja kok menjadikan saya sulit zikir, ya dia tinggalkan pekerjaan itu. Ketika saya bekerja di sawah, contoh kaya Mbah Yai Abdullah, pernah dagang badai, tapi pikirannya malah burunya nggo eling Allah, malah angel, malah kelingan badai kono urung dibayar, badai kene isih di tempo, akhirnya posing nek bengi mikiri badai duite sik nang wong. Akhirnya beliau bertanya kepada gurunya Mbah Yai Abdul Ghafur, kula cocokin nopo sih Mbah Yai, kerja dagang kok ujung-ujungnya sering dapus. Ya akhirnya cari Mbah Yai Abdul Ghafur, jenengan tani mawon. Akhirnya tani. Nah, ketika tani itu cocok,
nandur pete bisa karo eling Allah, nandur sengon bisa eling Allah, nikmat akhirnya dadi sugih. Nek iso sampean iki kok kuwi nek sampean ora nggih. Apapun yang menjauhkan diri dari mengingat Allah ya jauhi. Kari-kari dhewe pancen angel kabeh nggih. Kerja iki ora eling Allah, kerja iki tambah ora eling, ora kerja tambah pusing nggih. Ane wong wis demen Allah tarki mayusghilu ang dzikri. Dia akan meninggalkan segala sesuatu yang menjadikan dia sulit berzikir kepada Allah. Wa husni muamalatihi min kulli syai. Dan ia memperbaik muamalah kepada Allah terhadap segala sesuatu, yakni yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini tanda cinta orang-orang yang benar-benar cinta kepada Allah. Maka kembali ke pemahaman yang kemarin, maka cinta itu bukan yang aneh-aneh. Maka dari Imam Haddad, nabahna ala hadza lianna ba'dal ammah alladzina la basair lahum sami'u bi ahwali ahlillah wa bi adwaqihim fi mahabbatillah qad tasbiqu ila qulubihim wa afhamihim wa sawisu wa awhamun 'azimatul khatar syadidatud darar. Saya ingatkan bahwa cinta kepada Allah seperti kemarin kita bahas, cinta kepada Allah itu merupakan mailun wa ta'alluqun wa ta'alluhun, merupakan kecondongan, keterikatan, ketergantungan hati kepada Allah yang Maha Suci, yang diiringi dengan mengagungkan Allah, mengagungkan sifatnya, mengagungkan zatnya, mengagungkan af'alnya yang tidak dicampuri dengan khawatir tasbih, dengan bisikan-bisikan hati yang menyerupakan Allah dengan makhluknya. Asale ono wong-wong sing belajar cinta kepada Allah lalu salah memahaminya. Lah orang yang cinta kepada Allah jauh dari auhamit takyif ta'ala an dzalik uluwan kabira. Dia akan jauh dari mikir ke Gusti Allah direko-reko dhewe. Karena memang ada ba'dul awam yang kemudian menganggap cinta kepada Allah itu dengan berlebihan, atau dengan jarine Imam Haddad dengan niki, ketika orang awam ini yang tidak memiliki pandangan batin mendengar tingkahnya atau keadaannya orang-orang yang mencintai Allah, atau melihat kenikmatan orang-orang yang mencintai Allah, lalu kefahamannya didahului oleh bisikan-bisikan hati, atau kefahamannya melenceng dari apa yang difahami oleh orang-orang yang mencintai Allah. Misal di dalam dunia tasawuf, dunia thariqah, ini jenengan ojo nglakoni nggih, jangan dilakoni, tapi mek tau krungu. Ada orang-orang yang berkeyakinan nek wis cinta karo Gusti Allah akan menduduki satu kedudukan ittihad, atau ittihad itu di mana seorang telah menyatu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki karena aku wis cinta karo Gusti Allah, maka aku telah menyatu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau yang memahami nek wis cinta kepada Allah maka akan mencapai makom hulul. Hulul ini reinkarnasi nggih, atau dalam bahasa saiki nitis, bahwa sifatnya Allah atau diri Allah itu telah menitis kepadaku, maka apa yang aku katakan adalah ucapan Allah, apa yang aku perbuat adalah perbuatan Allah.
Nyong ora salat wis ora dosa, ora zakat wis ora dosa. Tasawuf itu kan ngetren wis wani ninggal salat nggih. Wali niku hebat nek wis wani wong liya Jumatan kok sampean turu nang comberan nggih. Yang saniki kan kok wong edan kok diarani apa? Wali. Jazab ke jazab. Kok mangkle. Edan kabeh wali apa? Sing hati-hati sampean, bukan kita meniadakan wali jazab ini, tapi sakniki akeh wong khilaf tu'raf apa seji dhewe ya cepet apa terkenal nggih. Sampeyan pengen terkenal gampang. Mugane ana peribahasa khilafu tu'rafu. Wong nek seji dhewe mesti apa dikenal. Wong liya ngalor kowe ngidul dhewe. Wong liya mlaku ring masjid, mlaku kowe merangkang dhewe cok cepet apa terkenal nggih seji dhewe. Kadang belajar thariqah niku ngetren nek wis wani ninggalke salat. Wasal aku wis menyatu dengan Allah. Allah telah menitis kepada diriku sehingga apapun yang aku perbuat bebas. Niki cek salah paham, seneng nek wis kedudukan dadi kekasih Gusti Allah. Cinta niku kan hub nggih. Kekasih Allah dadine Habibullah. Maka orang yang mencintai Allah berarti wis bebas wong wis cintane, wis kekasih nggih. Kadang ana wong sing salah paham seperti itu. Atau kefahaman nek wong Jawa wahdatul wujud. Paham nggih? Manunggaling kawula Allah Gusti. Ini tiga keadaan yang biasa dimenggokkan oleh orang-orang yang ingin dianggap cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal Allah jauh dari semua itu. Masa Allah menyatu dengan diri kita. Nah, ittihad niku kita dan Allah menyatu nggih. Lah nek hulul niku Allah nitis di dalam diri kita. Lah nek wahdatul wujud awake dhewe wis ora ono. Semua wujud telah sirna. Yang ada hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku mencintainya sehingga diriku lenyap, maka keperluanku telah lenyap, hajatku telah lenyap, keinginanku telah lenyap, yang ada hanya keinginan Allah. Lalu Allah yang ngerokok, paham nggih? Nek waline kondo, Allah sing ngerokok nggih. Bahaya napa mboten? Paham nggih? Mugane Imam Haddad memberi warning, nabahna ala hadza, saya peringatkan ini. Bahkan ono sing tiru-tiru. Nah, nek asli mono Pak ora nggih, terkadang niku sing ndedekke posing niku sing apa? Tiru-tiru nggih. Gaya-gaya tiru. Kaya ono seorang wali misalnya bersair, muzijat ruhuka ruhi kama tumzajul khamratu bil maliz zulal. Fa'idha masraka syai'un masani fa'idha anta ana fi kulli halasin. Jiwamu disatukan dengan jiwaku. Nek lagu ketika jiwamu merasuk ke dalam, ya asline terjemah di puisi iki nggih. Nek sing ora gaul ya ora arti lagu iki soalnya nggih. Jiwamu disatukan dengan jiwaku. Sebagaimana kama tumzajul khamratu bil ma'iz zulali, seperti tercampurnya air suci atau air bening dengan anggur. Paham ya? Aku karo Allah ki sebagaikan anggur dan air suci yang telah menyatu. Fa idza massaka syai'un massani, jika ada sesuatu menyentuhmu maka ia menyentuh aku pula. Fa idza anta fi kulli fa idza anta ana fi kulli halasin, dan ketika itu dalam tiap tempat, tiap keadaan, anta ana, engkau adalah aku. Wah, ora paham sih sampean nggih?
Wis pokoke tau krungu makane aja dilakoni gaya-gaya kowe. Karena aku telah menyatu dengan Allah. Bukan. Siapa menyakitiku berarti menyakiti Allah. Siapa mencintaiku berarti mencintai Allah. Siapa memandangku berarti memandang Allah. Atau seperti syair orang yang telah tergila-gila kepada Allah, ana man ahwa wa man ahwa ana. Aku adalah dia yang kucintai dan dia yang kucintai adalah aku. Poseng ora sampean? Hah? Ki puisi wali-wali sing wis al istighraq fi aini bahril wahdah wal mahabbah. Tenggelam di dalam lautan cinta kepada Allah. Lalu orang-orang awam ini menggambarkan tasbiqu ila qulubihim wa afhamihim wa sawisu wa auhamun azimah. Mereka orang-orang awam menggambarkan dengan bisikan-bisikan hatinya. Oh, nes menyatu dengan Allah niku apa meneh maca puisi. Wa ba'dal fana kun kaifa matasya. Ketika engkau telah tenggelam dalam lautan cinta Allah, engkau boleh berbuat apapun. Fa ilmuka la jahlun wa amaluka la wizrun. Maka perbuatanmu sudah tidak salah atau tidak dihukum, ilmumu sudah tidak salah. Kaya Nabi Khidir alaihi salam nyembelih wong ya ora wis ora dosa, ngrusak kapal ya wis ora dosa. Iku ya akhirnya difahami nek wis cinta karo Allah ki go ahead kok jare bebas kok tanpa apa rintangan. Nek kok kuwi numpak cinta Allah bae nek sekarepe asale nek wis cinta anaman ahwa wa man ahwa ana. Aku adalah dia yang kucintai, dia yang kucintai adalah aku. Nahnu ruhana halalna badana. Kami adalah dua jiwa yang bertempat dalam satu tubuh. Wah, ini diarani kefahaman hulul nggih, bahwa Tuhan telah reinkarnasi merasuk ke dalam dirinya. Fa idza absartani absortu walidha absortahu absortana. Ketika engkau lihat, jika engkau melihat aku, maka engkau melihat Allah, dan jika engkau melihat dia, maka engkau melihat kami. Jare aman bosen ora ojo dibayang-bayang ke keadaan wong-wong sing seperti itu yang istighraq al-ghaibah. Maka di dalam kitab Fathul Mu'in sampai bisa membuka bab riddah atau bab murtad. Ngomong-ngomong seperti itu apakah bisa menjadikan kita murtad? Mana sampean tahu ngaji Fathul Mu'in ora? Biasane nang pondok para Safinah, Takrib, Fathul Qorib, wis Fathul Mu'in. Kadza qaulul wali hala ghaibatihi. Begitu pula ucapan-ucapan para wali, orang-orang yang mencintai Allah, hala ghaibatihi, ketika dalam keadaan tenggelam. Ghaibun ing ghabati syams, tenggelam dalam lautan cinta kepada Allah. Wong nek wis cinta kepada Allah, ora pak ngurusi ramene donya. Kaya nenek moyangmu sedang jatuh cinta nggih. Ana perang londo lawan wong Indonesia, perang ribut kok kowe mantenannya nang kamar kekep-kekepan apa mboten? Wong nek sing ngurusi reno-reno niku asal ora ana sing dicintai nggih. Kalau dia cinta, dia akan sibuk dengan apa yang dia cintai, sehingga tidak sibuk memikirkan orang yang membenci nggih. Karena aku sibuk dengan cintaku, maka aku tidak bisa terganggu dengan orang-orang yang membenciku, atau aku lalu sibuk membenci orang lain ya. Atau nek bahasa ringkese, karena aku sibuk mencintai maka aku tidak sempat untuk membenci. Mesti digawe status paham ya? Ayo ya, sibuk mencintai maka sibuk membenci lho mboten. Aku sing hati-hati nek sibuk membenci itu akhirnya apa ora kober apa mencintai, akhirnya mati dalam
kebencian nggih. Dadi niku mahallul ghaibah, tenggelam. Bahasa Arab ghaibun. Au misale sekedar qaulul wali halata ghaibatihi anallah. Misal seorang yang cinta kepada Allah saking tenggelamnya lalu ia mengatakan anallah, saya adalah Allah. Ini sama gue krungu-krungu juga gaya-gaya nggih. Wa nahwuhu atau semisalnya iki mau puisi-puisi sing wis tak wacake. Ana siaran ulang ora usah nggih. Mau puisi-puisi, jika engkau melihatku maka engkau melihat Allah. Karena aku dan Allah seperti anggur dan air suci yang telah tercampur nggih. Wa nahwuhu mimma waqa'a li a'immatin minal 'arifin. Gitu loh nang Fathul Mu'in nggih. Tapi kebanyakan ulama-ulama fuqaha sing katanya mengkaji Fathul Mu'in menganggap Al-Hallaj sesat, menganggap Ibnul Arabi sesat, menganggap orang-orang yang berfaham seperti itu sesat nggih. Padahal jare nang Fathul Mu'in mereka ini a'immatin minal 'arifin. Mereka adalah imam-imam orang yang telah ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham nggih? Mereka ini kelasnya imam-imam. Nek ngondi iki kelasnya apa? Imam tahlil apa? Ka Ibnu Arabi, seperti Imam Ibnu Arabi wa atba'ihi, dan para pengikut Imam Ibnu Arabi. Bihaqqin, dengan mengikuti yang benar. Maka wa ma waqa'a fi ibaratihim mimma yuhammu kufran ghairu muradin bih. Maka apa yang terjadi di dalam diri mereka kadang dhewe cok salah songkok, menganggap mereka telah kufur. Padahal ghairu muradin bihi zahiruhu. Padahal secara zahir maksudnya bukan seperti itu. Terkadang zahirnya seperti itu, kaya Syekh Abdul Qadir muni sangka wis cintane karo Allah. Niki Syekh Abdul Qadir nggih, ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Aku sendirian di muka bumi. Padahal nang muka bumi niku rame wong napa mboten? Rame. Wa anta wahidun fis sama, dan engkau sendirian di langit sana. Maka di alam ini yang ada hanya aku dan dirimu misalnya. Itu koyo puisi-puisine Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Padahal nang langit yo ramai nggih. Ono malaikat, ono aras, ono macam-macam. Ini bukan sebagai dalil oh Syekh Abdul Qadir mendudukkan Allah di langit. Itu memang halal ghaibah pada posisi ketika tenggelam di dalam lautan cintanya Allah. Jenengan si cinta karo seseorang bendino pengine chattingan terus napa mboten? Hah? Nek perlu lurung sepi Pak, video callan terus napa mboten? Sik mangan. Mana fotonya? Hah? Sik. Jiko jiplong, lihat dong. Lah kowe ngaku cinta karo Allah kok ora tau salat goroh napa mboten? Wong ngechat karo Gusti Allah, video call karo Allah, berhubungan dengan Allah iki melalui apa? Salat. Wong toreko nek wis panak kok jarene ora apa? Nah, berarti kepahaman yang keliru napa mboten? Nah, paham nggih? Makane jarene nang mu'in ku yahrumu ala man lam ya'rif haqiqata istilahihim. Maka haram atau yuhramu ya kan orang yang tidak mengerti hakikat istilah mereka, wa tariqatihim, atau mengerti thariqah mereka, mutalaatu kutubihim, lalu membaca kitab-kitabnya dipahami dhewe, fa innaha mazal tuqadamin, karena itu bisa menggelincirkan lahu. Paham nggih? Wa min thamma dallun katsiruna irtaru. Maka banyak orang yang terpeleset, tersesat kepada pemahaman ucapan orang-orang yang telah sangat mencintai Allah itu bidzahiriha, dengan ucapan zahirnya saja. Paham nggih? Maka nek dhewe tiru-tiru dhewe bisa haram. Nek dhewe meyakini apa yang kita
ucapkan itu sesuai dengan kenyataan yang dhewe bisa tumiba di dalam kemurtadan nggih. Tapi nek sing ngomong memang wong-wong sing wis kedudukane kaya Imam Ibnul Arabi, mereka a'immatil arifin, imamnya orang-orang yang ma'rifat kepada Allah, ya monggo kersa nek sampeyan wis kedudukane kok kuwi nek ngaku-ngaku tok. Ngaku niku paling gampang napa mboten? Paham nggih? Maka ketika ada ucapan-ucapan wong maca puisi bahwa aku telah menyatu dengan Allah, apa yang ku lihat adalah melihat dengan pandangan Allah, yang ku dengar adalah dengan pendengaran Allah, ucapanku adalah ucapan Allah. Andaikan saya ngomong kowe iki para aibatul arifin wong biye kudu ditakwil. Makanya di dalam madhab kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, ketika ana ucapan para aulia sing koyo-koyo diwira paham perlu ditakwil. Kalau kita mentakwil menginterpretasikan ora bisa ya mauquf berhenti. Karena di dalam kalam-kalam para aulia itu marmuzatun la tufhamu, ada rumus-rumus yang tidak kita pahami. Makanya ditakwil, contoh misalnya wahdatul wujud, manunggaling kawula Gusti. Yang manunggal bukan Allahnya, tetapi kita mengikuti pesan para ulama tasawuf, takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah engkau dengan akhlaknya Allah. Nek sampean bisa berakhlak dengan akhlaknya Allah, dalam tanda kutip nggih, ya sampean bakal kaya Allah. Maksudnya kaya Allah ki pri apa-apane dituruti karo Gusti Allah. Contoh Allah duwe sifat, duwe nama nggih. Misale Rahman. Rahman niku kasih sayang. Tanpa pandang batas, tanpa pandang bulu, niki arane Rahman. Nek Rahim kasih sayang tapi sing delok karo orang yang iman saja, niku arane Rahim. Kasih sayangnya secara sempit hanya kepada orang yang beriman. Tapi namanya menyeluruh karo wong apapun, karo makhluk apapun penuh kasih sayang, niku arane apa? Rahman. Siji ben jenengan iso tiru, ya ucapanmu dadi mandi. Dongamu bisa dadi apa? Ijabah. Nek kowe nyepatani wong, kala-kala nyepatani mesti apa? Mandi. Tapi mosok sampean Pak bersifat Rahman kok nyepatani wong. Nah, bolak-balik dhewe kok. Paham maksudnya nggih? Mukane ana hadis innalillah tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahidah man ahsaha dakhalal jannah. Rawahul Bukhari. Allah memiliki 99 nama-nama Asmaul Husna, nama yang indah 100 kurang 1. Siapa yang menjaganya maka ia masuk surga. Yakni menjaga itu menjaga dalam setiap langkahnya. Nek Pak takut sapa sing paling sabar? Gusti Allah, sehingga diarani saburun maha sabar. Para sampean nyengit, para sampean Allah apa dikecek napa mboten? Hah? Mboten nggih. Sapa nek Pak takok kekasih yang paling menerimamu apa adanya? Nek ana kekasih muni menerimamu apa adanya, biasanya ada apanya nggih. Nek wis apanya ilang ya cok sengit-sengitan nggih. Tapi nek sing mencintaimu apa adanya, menerimamu apa adanya, ya Allah, karena Dia yang Maha menerima. Apa Allah niku ora apik sih karo sampean. Swarga kuwi wekehke napa mboten? Awak sampean njaluk sugih pira wewe iki pri. Sing salah sampeane po Allah pernah nggih. Padahal swarga kuwi diwekehke pura. Pak mati kurang semenit kok sampean iman wis swarga. Apa ora bloboh? Swarga kuwi jare nggih, jare nikmate apa? Nemen. Aja meneh sampean paling njaluk utange kesawur. Paling njaluk bojo, nek njaluke temenanan mesti diwehi napa mboten? Mung lho coke kurang apa temenane.
Bahkan nek wis sampean cinta karo Gusti Allah, makan diri cok malah orang meminta. Paham ya? Kaya Syekh Abi Yazid Al-Bistami ketika ia menduduki keadaan cinta kepada Allah, lalu Allah perlihatkan kerajaan langit dan kerajaan buminya. Abi Yazid Al-Bistami melihat harta karun sing nang jero bumi, melihat harta karun sing nang ngisor laut, melihat kekayaan semesta alam, tapi sedikit pun aku tidak menginginkannya, sedikit pun aku tidak meliriknya. Lalu apa yang kau inginkan? Yang dipingin ya ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Karena cinta itu memilih apa yang ia cinta. Ning dhewe kan pak cinta karo Gusti Allah mek bisa sekarepe apa dhewe. Salah paham nggih. Ning dhewe pak cinta karo Gusti Allah nek wis pak saenake dhewe. Ngono wis nang dadi wali. Nggih waline Pak Liwat nggih. Ya gampang ngaku wali nggih. Makane cinta kepada Allah niki yumazijuhu syai'un min awhamit takyif. La yumazijuhu syai'un min awhamit takyif ta'ala Allahu 'an dzalika 'uluwan kabira. Tidak boleh dikinoyo apa-apa, digambarkan apakah nek wis cinta itu nanti hulul nggih. Hulul ki mau apa jare reingkar apa nasi Allah wis menitis ke dalam apa diriku, utawa ittihad Allah telah apa menyatu, atau wahdatul wujud, semua wujud telah apa sirna nggih. Makanya sing maknane wahdatul wujud manunggaling kawula Gusti bukan Allah sing manunggal, tetapi guru-guru dhewe menterjemah dengan penak, kamu singkirkan segala hawa nafsumu, kamu lenyapkan segala keinginanmu, diganti dengan keinginannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menyuruh kita selalu ingat kepada Allah. Bahasa Arabnya zikir, ya zikir. Allah benci nek ana wong melupakannya, ya dhewe jangan lupa Allah. Berarti sifat lupa itu sifat dari manusia. Ketika kita bisa ingat Allah, itu adalah pemberian dari Allah, maka kita harus terus menjaganya. Nah, ana sesuatu sing ditekke dhewe sulit untuk berzikir kepada Allah, kita tinggalkan. Karena kekuatan cinta itu menjadikan kita meninggalkan apa yang tidak kita cintai. Paham nggih? Ora kena tiru-tiru wong-wong sing wis do bi ahwali ahlillah bi adzabihim, orang yang telah mencapai derajat ahlullah, ma'rifat, merasakan dzauq nggih, kaya wong-wong mau sing wis do sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham? Kaya Syekh Husain bin Mansur Al-Hallaj, kaya Ibnul Arabi. Memang sampean kedudukannya pada makom ghaibah, ya sampean tidak kufur, tidak murtad. Tapi nek sampean jarak-jarak tiru-tiru wadok nggih, ya sampean ora kena nggih. Tapi nek niate sampean ceritake kaya aku mau ceritake puisine Ibnul Arabi misalnya, ceritake puisine Al-Hallaj ya ora apa-apa. Saya kan menceritakan, bukan saya mengakui keadaan seperti itu nggih. Ya contoh ana puisine wong sing wis kedanan karo Gusti Allah nggih. Saya hanya menceritakan saja, bukan apa mengakui, ora masalah. Kaya muni fa idza massaka syai'un massani fa idza anta ana fi kulli halasin. Jika ada sesuatu yang menyentuh engkau, maka ia menyentuh aku pula. Dan ketika itu dalam tiap tempat engkau adalah aku nggih. Niki kula nceritake puisine orang-orang semisal Syekh bin Mansur Al-Hallaj, atau nyongkondo ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama, aku sendirian di bumi dan engkau sendirian di langit sana. Wi puisine Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Paham nggih?
puisi-puisi wong sing wis kedanan Gusti Allah ki unik-unik. Aku tidak pernah heran bihubbilaka dengan cintaku kepadamu ya Allah. Fa inni abdun fakir, karena aku adalah hamba yang hina dina. Tapi tetapi aku heran bihubbikali dengan cintamu kepadaku ya Allah. Fa anta malikun qadir, padahal engkau adalah raja yang berkuasa. Gusti Allah niku kan raja di raja, maha kuasa. Kok iso cinta karo dhewe nggih wong dhewe kawula alit ora iso kaiki. Bahkan Rabi'atul Adawiyah nek njaluk apa-apa wasilahe ora karo wali liya. Wasilahe ora karo gurune Imam Hasan Al-Basri, wasilahe dengan cintanya. Allahumma inni as'aluka bihubbikali. Ya Allah, aku meminta kepadamu dengan cintamu kepadaku. Pedi napa mboten? Maka ada orang yang bertanya, cara wong Jawane bunyai kok yakin temen jenengan nek Gusti Allah niku cinta karo jenengan. Lah nek Gusti Allah ora cinta karo aku, dia tidak akan mengizinkan namanya bergetar di hatiku. Kalau dia tidak mencintaiku, dia tidak akan mengizinkan lesanku memujinya, lesanku menyebut namanya. Niku pedine Rabi'atul Adawiyah. Dan nek ndonga nganggo kowe mesti mandi Rabi'atul Adawiyah. Nek sampean Pak ndonga kowe ya wong cintane zong ya hasilnya cok apa? Ya ora kaya tiru-tiru. Ya Allah, aku meminta kepadamu dengan cintamu kepadaku. Nah Allah kira cinta karo aku, ya Allah tidak akan mendudukkanku di maqam muraqabah. Allah tidak akan mendudukkanku di sajadah ini untuk mengingatmu. Paham ya? Makanya cari Rabi'atul Adawiyah ya. Hati bergetar mengingat dikau, itu semua aku tak berjasa. Hatinya selalu mengingat Allah, tapi itu yang menggetarkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai tanda Allah masih mencintainya. Mugane nek sampean nggo zikir ki wangel, soalnya Allah rupate seneng karo sampean soalnya nggih. Nek Allah wis seneng temenan karo sampean, sampean seneng temenan karo Gusti Allah, oh ya tidak ada sedetik nafas pun yang berlalu eman-eman nek orang eling Gusti Allah nggih. Karena memang kekuatan cinta itu seperti itu. Tapi ojo dibayang-bayangke dengan auhame takyif, dengan salah cipta pikiranmu mau biasanya yang terjadi ngopi di antara tiga winora al-ittihad, paham nggih? Terus merasa menyatu dengan apa? Allah, utawa al-hulul, merasa Allah telah menitis ke dalam apa? Dirinya, utawa wahdatul wujud. Jangan digambar-gambarkan dengan seperti itu. Nah, terus priye lagi engko Imam Haddad neruskeun nang seterusnya, paham nggih? Bukan digambar-gambar ke. Nek sampean tiru-tiru, maka tak ada wanita secantik syekhku, jarine Ibnul Arabi. Ketika aku memandang wajah cantiknya, maka aku memandang Allah. Wah, kikir wong nggih. Berarti Ibnul Arabi nganggep anake gurune cewek kuwi iki Allah, padahal dudu Ibnul Arabi nafsu pengin ngawini anake apa? Gurune nggih. Wong anake gurune sik bayi mburau. Kuwi muji sing gawe anake apa? Gurune nggih. Muji sing gawe anake sinten? Gurune. Sing gawe anake gurune sapa? Areng wong sempro sapa ya gurune mesti kowe nggih. Karo bojone ya ora apa-apa wis. Sing gawe gurune karo bojone sapa? Ya Allah nggih, dudu bapakane karo apa maneh ya ora entek-entek nek kowe. Bapakane maneh sing gawe simbahe karo simbahe karo bojone entek-enteke Nabi Adam nggih. Sing gawe sapa? Saiki do kepinteran metodone nek wis sapa? Keblinger nggih dijerok-jerokke. Artinya menyamakan anaknya gurunya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kedudukan orang-orang yang telah cinta kepada Allah niku pernah nikmat napa mboten? Makanya cari Imam Haddad, li'annal ba'dul ammah, karena sesungguhnya sebagian orang awam alladzina la basaira lahum, yang tidak memiliki kepahaman yang dalam.
tentang cinta kepada Allah. Idza sami'u bi ahwali ahlillah, ketika mendengar tingkahnya orang-orang yang menduduki maqam mahabbatillah, cinta kepada Allah. Cinta niku bahasa Arab apa? Hubbun nggih. Hubbun nggih artinya apa? Cinta. Bukan ini. Habibun yang dicintai. Nah, ana wong tudang habib niku makna fa'il karo maf'ul. Bisa makna mencintai dan dicintai. Bukan sing aran habib iki orang yang mencintai orang lain, paham nggih? Dan orang lain juga apa? Mencintainya. Orang yang melayani orang lain dan orang lain juga melayani apa? Dirinya. Aja njaluk dilayani ora. Mikir-mikir habib Pak liwat ge sampeane ora dilayani. Jaluk cintailah saya, tapi dia membenci kepada orang lain. Ya arane Habib nggih, arane bertepuk sebelah apa tangan. Ini Habib niku menungso diambil dari kata hobi apa arane cinta. Bukan Habib niku orang yang dicintai dan mencintai. Jadi nek urung mencintai orang lain dan orang lain mencintainya, dia berkhidmah kepada orang lain dan orang lain khidmah kepadanya. Zaman biyen yo tundang Habib nggih. Nah saiki kan singo-singo bebas diundang apa Habib nggih. Maka orang-orang yang mencintai Allah, para wali-wali Allah itu ketika dhewe krungu tingkae kaya-kaya penak biadwaqihim wa fi mahabbatillah, dengan kenikmatan mereka di dalam cinta kepada Allah. Qatasbiqu ila qulubihim wa afahihim wa sawisu wa awhaban azimah. Lalu orang-orang awam mendahulukan persangkaannya, mendahulukan bisikan-bisikan hatinya. Oh, nek aku cinta karo Gusti Allah, berarti ngono bisa kaya Ibnul Arabi. Oh, nek aku wis cinta karo Gusti Allah, berarti yang bebas, ora salat, ora kaiki kaya Imam Ahmad Al-Badawi. Imam Ahmad Al-Badawi itu terlihat tidak pernah sholat. Eling-eling nggih. Wali temenan itu terlihat tidak pernah sholat, bukan tidak sholat, paham nggih? Kaya Imam Ibnul Arabi. Santrine ra tau bro sholat kapan juga mulang nemoni tamu, sibuk nemoni tamu hari-harinya. Iki bisa diwaca nang kitab sing nerangke manaqibe Nabi Khadir ya, susunane Syekh Mahmud bin Abdullah At-Tarmasi. Ora salah kitab garane Ainayatul Muttaqir, ora salah nggih. Si wong kuwi mau kula kesupen nama, ora salah aran Pak Yudin apa sapa pokoke wong wis jenengan itu terkenal alim, alamah, imam, kok tidak pernah orang melihat engkau Jumatan, tidak pernah melihat engkau sholat. Tiba-tiba Imam Ibnul Arabi ngamblang wong itu dikeplak tempiling buat kok. Tiba-tiba sudah berada di tempat negeri entah berantah, nyawang merono gurun, nyawang mrene gurun, nangis dekne nang ndi aku. Tiba-tiba ada orang berjalan, takok, Pak, cara wong kene ini, saya berada di mana? Engkau berada di negeri, jika engkau berjalan menuju Mesir membutuhkan waktu 60 tahun. Tambah nangis berat. Poseng apa priye iki nyang. Kadang santri tambeng yo ono gunane nggih. Solusine engkau berjalanlah ke sana. Terus lurus, jangan belok-belok. Nanti engkau akan melihat masjid. Masuklah ke masjid itu. Dan nanti engkau akan memperoleh jalan keluar dari situ. Engkau akan bertemu dengan tetanggamu yang engkau ingkari karena tonggo-tonggo sak kotane ya. Imam Ahmad Al-Badawi, engkau mintalah maaf kepadanya. Akhirnya beliau melihat masjid yang masih kosong. Lalu datang muadzin, masjid wali-wali nang Ardul Bayda utawa nang Jabal Qoh niku ora ana beduke nggih, nek ngomong beduk masjid Jawa. Datang adzan, sing tukang adzan itu bae wali. Ibu sapa wis ah, nek kene ana mending tukang adzane masjid wali, wis mending tukang adzan bu apa?
wali nggih. Setelah adzan jamaah teko. Dia malah duduk di saf awal nggih. Lalu ketika menjelang waktu sholat datanglah dari belakang. Ternyata itu Imam Ahmad Al-Badawi. Wah kira sing tak enteni jare. Akhirnya sholat selesai, pumpung karena dia berpikir perjalanan dari masjid ini ke Mesir 60 tahun pokoknya saurunge dan ngilang dong Pak Gundel bicara. Akhirnya begitu salam ora wiridan kayak assalamualaikum langsung nubruk ke ngapunten saya ditempiling mana. Kan kaget. Imam Ahmad Al-Badawi apa? Langsung njaluk maaf dikambleng meneh temangsang nang selamat datang kota Mesir nek cara saiki mono nang lor apa kuwi terminal berarti kok apa nang wetan terminal mau selamat datang apa selamat tinggal Kabupaten Batang pokoknya nang perbatasan kuwi semampir nang kono ditemoni wong digawa mulih mumete 3 dina ra mari jare. Alhamdulillah berarti kan kelihatannya ini orang usah dilebokke akalah sampean tiru-tiru ra salat temenan. Akhirnya sampean nyemplung neraka Imam Ahmad Al-Badawi ini mlebu apa? Swarga niku. Bu alam jin, bu alam maupun dhewe ora ngerti. Sampean ternyata ora usah wali wis dadi imame Masjid Alam Jin yo monggo. Ternyata nang kampunge sampean ana kampung jin nggih, ana masjid, ana perumahane ya sampean dititakmire kono. Nek sampean tidak wong ora tau salat tapi sampean wali nek tidak ora tau salat kan guyang-guyu tok. Nek sampean kan sok jengkel, nyenyek wae wali nang kok kepo berarti. Nek sithik sithik jengkel, dinyek sithik jengkel iki. Cok ragu wali temenan po paham nggih niku contoh saja ketika mendengar kisah-kisah orang yang telah mencintai Allah lalu menilai mereka dengan bisikan-bisikannya atau meniru-niru tingkah mereka ono sing al-ittihad ono sing al-hulul ono sing wahdatul wujud bahkan sing luwih bahaya meneh menganggap wis cinta kepada Allah terbebas dari dirinya syariat kaya sajak sing di nukil Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi An-Naqsyabandi wa ba'dal fana kun kaifa matasya ketika engkau telah tenggelam di dalam cinta kepada Allah kun kaifa matasya engkau bebas berbuat apapun fa ilmu kala jahlun ilmumu sudah tiada kebodohan saya mau lakoni iki ilmumu bener kabeh fa amaluka la wizrun perbuatanmu sudah tidak berdosa wah akhirnya ora salat ora puasa ora zakat lanang apa nyong wis tekan makom mahabbah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala bukan seperti itu jarene Imam Haddad nggih makanya kemudian dijelaskan pada apa yang kita baca saat ini summa annaman yasduqu fi mahabbatillah ta'ala maka orang yang benar-benar mencintai Allah cinta kepada Allah duduk kok digambarkan dengan al-ittihad mau apa Allah telah menyatu dengan dirinya ya dalil kadang pinter kaya ngoten niku dalile pre misale wa ma romaita id romaita bukan Allah yang melempar ketika engkau melempar walakin Allah rama ono manunggaling kawula Gusti mosok Allah sing maha agung gelem menyatu dengan dirimu sing pendosa kringete iki mambune cok ora enak nggih tapi apa sing dilakoni diriku perbuatannya Allah dalil wallahu khalaqakum wa ma ta'malun parah sampean menggaya-gaya wali Pak orang nggih Allah yang mencipta segala sesuatu yang mencipta dirimu dan mencipta apapun yang kamu perbuat nah apa ora salat lah priye arang Allah sing ngrasake nyang ora salat ra iki sing penting demen lah kok tenggeng iki bre lah bre arang Allah sing ngrasake aku tenggeng berarti kan sing gawe aku tenggeng ki Allah gampang debat wali model kowe nggih wali apa mali sampean cukup
ember diseni banyu dikerujuke donge waline Pak Jengkel, Allah sedang menggerakkanku untuk sama ngerakno jengkel memang sing digerakke Allah sampean tok. Nek boto kan sok melas nggih. Mau serampangke ndase kan melas. Bukane ana kanca ngaji kene kerumunan karo bakul kerupuk ndungange kok kabeh ora salat yo sing nggerakake Allah, salat yo sing ngersake Allah, nyong adol kerupuk sing ngersake Allah. Lah kanca sing nang kene kuwi karo kerumunan bener kuwi karo nitili kerupuke. Dong wis entek rampung, lah kok entake kerupuk didol, lah sing ngersake nyong mangan kerupuk kan Allah. Ya pun njaluk bayaran karo Gusti Allah. Yang ngarane kowe ngaji nang Al-Barzah 3 dina wis pinter kowe. Saiki akeh model-model apa? Nah wis tekan derajat wali Allah, cinta kepada Allah, lalu lepaslah kewajiban syariat, ora perlu ngaji maca Quran. Quran itu urusan lisan, tajwid urusan lisan, yang penting hati. Nah, buat hatimu bingung arti nggih. Nah, macane Quran ngawur ya tetep apa? Salah nggih. Orang ngawur wali ra kae iki dudu kok kuwi. Makane atau memahami Allah dengan hulul. Hulul ki Allah misalnya duwe sifat zat af'al nggih. Zat Allah ra iso menyatu, tapi sifatnya Allah telah reinkarnasi. Reinkarnasi iki apa mau menitis nggih bahasa Jawa nek sok kurang titisan-titisan ora. Bayarane aliran tasawuf ulul nggih wong meyakini reinkarnasi. Tapi nita iki ana sing ngaku reinkarnasine Allah nek jaman biyen nggih nek saiki mending paling reinkarnasine Joko Tingkir. Reinkarnasine Sunan Kalijogo. Kadang kula mikir kok ora ono sing ngaku reinkarnasine Firaun nggih. Ora ono sing ngaku reinkarnasine Raja Namrud kok sae saktine nemen. Niku pemahaman-pemahaman yang keliru atau pemahaman wahdatul wujud, manunggaling kawula Gusti. Semua wujud telah lenyap, bahkan diriku juga telah lenyap. Yang ada hanya Allah karena telah tergila-gila kepadanya. Bukan seperti itu orang-orang yang mencintai Allah niku jalannya bukan seperti itu kata guru-guru kita nggih. Tapi kemudian orang-orang yang telah mencintai Allah ta'awudzalik ila ifarillah ala masiwah. Cinta itu akan menarik orang tersebut kepada memilih Allah. Karena cinta akan menarik kepada apa yang ia cintai. Dan dia sudah tidak tertarik dengan selain Allah. Salah tertarik, paham nggih? Apa? Andaikan dia berpolitiknya pun karena Allah. Andaikan dia bekerjanya karena Allah, bukan karena tertarik kepada pocokan ya, bukan karena tertarik kepada gaji. Andai dia menjadi pejabat, itu pun karena ingin memuliakan Allah Subhanahu wa taala dengan jabatannya. Paham ya? Jadi orang yang mencintai Allah dengan sidqun, dengan benar, dengan cinta sejati, cinta itu akan menariknya ila itharillah ala masiwa. Menariknya kepada Allah, meninggalkan selain apa yang ia cintai. Ini tanda-tanda utamanya kaya ngoten. Dudu kok mempraktekke ittihad. Ittihad ki Allah telah menyatu nggih atau hulul, salah satu sifatnya Allah telah menitis ke dalam diriku atau dengan wahdatul wujud semua wujud telah sirna. Sopoke Jumhuri raono, Aspari raono, Irul raono, Syakir raono, Taufikur Rahman Abidat raono. Sing ono hanya Allah. Lah wong kuwi ono. Paham nggih? Nah, iki musing wong napa mboten? Nek sampean wis kedudukane kok kuwi ora apa-apa, tapi nek ora malah gawe wong dilun mudil, dia ke wong pusing, paham nggih? Dan bukan begitu tanda-tanda orang yang cinta kepada Allah. Bukan dengan ittihad hulul atau wahdatul wujud yang salah paham nggih, tetapi
ketika cinta itu telah benar-benar merasuk, maka akan menjadikan cinta itu menarik sang pecinta kepada apa yang ia cintai, meninggalkan selain apa yang ia cintai. Wa ila tashmir wisuluki sabili qurbi, dan akan meniti jalan yang mendekatkan kepada dirinya, selalu melakukan PDKT, pendekatan karang cinta. Maksudnya suluki sabili qurbi itu bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.